No mas nas noj pob kws tag li. Tsis tshuav ib lub ntais li no. Nas noj du lug li. Tshuav ib lub pob kws li, hav pob kws. Nas muab noj tag li. Li cog pob kws mas zoo no xwb mas. Xyov li, nas muab noj tag huv li, tsis seem lub los tau pob kws ntais li. Noj ntau kawg li na, rau nej mus saib. Xyov li, pob kws los nas muab noj tag li, noj tag tsis seem li na. Tshuav txha dawb vog dawb vog thiab ces muaj lub pob kws li na. Pob kws kuj tseem zoo thiab tab sis mas nas muab noj tag li. Na, pob kws tshuav txha no xwb na. No xwb li no xwb. Rau nej mus saib tag nrho teb mas nas noj pob kws tag huv na li no xwb na. Nej mus saib tag nrho teb nas yeej noj tag huv ntag na. Tsis tshuav li ntag na. Nas noj li noj xwb tsis tshuav ib lub pob kws li. Hnub no tuaj ntais pob kws, tuaj txog tsis tshuav ib lub pob kws ntais li. Xyov tias tau pob kws ntais li lawm. Nas noj tag li lawm. Tuaj xyuas mas nas noj tag huv li lawm. Tshuav lub pob kws li na. Ces nej teb chaws mas puas noj na. Tab sis peb no mas tsis tshuav ib lub pob kws li. Thaj pob kws no, ntsia no puag nram tej no yeej tsis tshuav ib lub pob kws li. Nas noj tag na. No tuaj ntais tsis tau ib lub hlo na. Tuaj yos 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 tsis pom ib lub pob kws no na. Noj tag teb li ntag na. No yeej noj tag teb, teb no puag nram no, puag tom no li. Noj tag. No ces ntshe tsis koom yus tuaj cog li. Noj tag huv li ntag na, tsis tshuav ib lub pob kws li ntag na. Tuaj yos ntais na tsis pom kiag na, pob kws ntais li na. Thaj pob kws, thaj dav puag pem no, puag pem no los li no mas nas yeej noj tag huv na. Yos tsis tau ib lub kiag li na. Tshuav tej ya tej ya xwb, nas noj seem xwb na. No mas tsis muaj pob kws li, tag li, nas noj tag li. Xyov tsis ua cas, nas muab pob kws noj tag. Puag nram no los nas noj pob kws tag li na, tsis muaj pob kws na. Cog ntxov dhau nas noj, xyov tias li cas mas nas noj tag pob kws no. Tsis tshuav ib tsob li, tuaj yos ntev loo no. Muab pob kws nej saib na, tuaj yos ntev, yos ntev ntev tau ob lub nyob kawm xwb. Yos ntev ntev tshuav tau ob lub nyob qab kawg xwb. Tsis muaj pob kws li. Ib thaj luaj luaj no, nas noj tag tsis tshuav ib qho li ntag na. Yos tau ob lub tso nej pom nej saib ntawd xwb na. No tuaj mus yos pob kws, nas noj tag. Ntais pob kws yos ntev kawg na, yos ntev kawg, peb mus xauj pob kws thiab tau npaum cas na. Kuj thaum tas los na. No na, ntais pob kws, Ntev ntev na, tau ob lub no xwb na, nas muab noj tag ua na. Nas no ntais puag nram qab teb na tuaj puag pem no na, tau ob lub pob kws li ntawd na. Nas muab noj tag li ntawd na. Ntais puag nram qab teb tuaj yeej pom ob lub no xwb ntag na. No es xyov nas muab noj tas li lawm. Cuaj li dag xwb ntag na, nas noj. Ntais puag nram qab nram qhov nej pom ntawd na. Puag nrad ti nkaus pem no tau ob lub ntawd xwb ntag na. Yog khwv li no xwb mas ntshe tsis tau noj li os. Ib daim loj luaj tau tsis muaj ib kawm li na. No, zaum no tuaj los mus saib pob kws thaum kawg ntais tag na. No tuaj ntais pob kws na. Saib pob kws thaum ntais tag los xauj cov niag tsis tau qhov dab tsi kiag na xauj. No tau ib pheej kawm, tsis tau muaj ib pheej kawm them thiab. Hauv pem no ib qho puag qab kawg xwb na. No tso ob peb daim nplooj rau saum no, no tso nplooj xwb na. No ib thaj teb pob kws loj loj no. Yog nyob ntawm nej, nej yuav xav li cas xwb? Ib thaj teb npaum no ntais tsis tau muaj ob kawm pob kws na. Saib nej xav li cas? Yog nyob ntawm kuv mas ib tu siab kawg li thiab. Yog ntais tau tsis muaj ob kawm no, ib thaj loj tag npaum no. Puag pem los nram no. Zoo li no xwb ces tsis tas khwv kuj tau li thiab, tsis xav khwv li thiab. Yog ib thaj teb pob kws loj tag npaum no es ntais tsis muaj ob kawm, nas muab noj tag li xwb ntag na. No na.